Iti kehai pen abang non kedo-an Karbi Anglong apharman ilitum ha 1952 pen ilitum a Sixth Schedule kelongtang, ilitum council kelongtang ajakong do-an ta pachirui lapu alam ilitum abang putin chinilo. Si dak angbong pen non pini penap abang jasemet la ilitum a Karbi Anglong along ilitum arat atum kamatha kesungkrung alamthe abang ke lahelo je ilitum ajakong abang la non kedobom government atum pavedetlo, bang akhei aphan jasemet seat kep pidetpo alamthe aphuthak abang penang ilitum ASDC pen chenglok ta kaprek kaprek rat chari asong dolo pen social organization dolo, Karbi Anglong atok anu penang adim dam pen atum mathalo, ai keplang ple itum ta latum a ASDC atum ke janon 1986 pen Hemprek kehang aparty pen apot latum rat along keponlo pulote alamthe ke itum khang un-edet apot thek muchot re muchot alam chevan nangji pu atum ta ha Delhi pen anesi hire chevanlo. Kedamtang tarik 14 arni itum theklonglo, dak abang ke hala kevang atum aphan ta thanlo ke kevang atum abangsi ahokpet alam atum ke constitution si kaporhi penak atum apotsi aron kangsai atum penak apotsi aron alam than tekanglo, dak abang ke non kedobom a council atum ta kamatha sungkrung si theklonglo. Ilitum aparty pen kedamtang nini bak nithom bak aphrang ilitum joint press conference dolo, ASDC pen dolo, JACAS dolo, APHLC pu janon puno puno seta ilitum ASDC office along si ansi joint press conference dolo, ilitum news along theklonglo ke. J I Kathar dolo, Khorsing Teron dolo, hala JACAS pulo songtha Robindro Rongpi dolo, CCU ta ho, parke ilitum aparty ke doveklo. Pen chenglok hala 24 plus pen kaprek kaprek social organization atum dosi joint press conference dolo. Hadak ke kehang abang ke hire kevan pusi pulo, hire kevan Jayanta Rongpi kehai aphan ta hire si kepon latum ta ahok ahak ilitum party pen ta alangli kaningjedun, aron alam kaningjedun apot ilitum joint press conference kachorolo Jayanta Rongpi aphan ta. Pu alam ke lake pini neli le pechan alam kali, ilitum kadokave news along theklonglo. Te alangli ta kipudun abang ke lahenlo, hala ilitum 1995 aningkan MOU kachetok ke ilitum hadak ke angton ilitum la Sixth Schedule ajakong ke ansose Sixth Schedule ajakong chok kedo be pusi ilitum Hemprek nangji pu alamthe si chetoklo, lapen hadak ke lo kachetok MOU puchot kali, OM, official memorandum anta ilitum a legislative lapen executive power do anta penang ke ilitum implement lo pu alamthe alangli laso along ningjelo, amatsi alangtum hire si kepon, Jayanta Rongpi aphan ta sophrang si convince lo, alangli ta sophrang ningjelo ke, hala 2.3 ta Jayanta Rongpi ta kroi pu mati latum. Ya so arni ta kroibom pusi kehanglo seta hala abang ta aron alam si ningjelo. So thaksi hala Bijoy Hansaria pu abang ta ilitum arjulong phronglo ke. Hala ta Sixth Schedule a constitution alam si ningjelo. Hak reporter atum arjulo Sixth Schedule ajakong direct finance ta dak si long nangji nangji pu hala example ta pilo mati. Non ke lang abong ke nang hodai koklo, amat lang abong ta ajun ta longle, chongpu ta thekthe abang ke chokchelo. Sa lang abong nang hodailo pu ta lang ta jun long nangpo. Pu dak council atum si a power dolo pu dak council atum si do-an tangka poisa ta long nangpo pusi hala ke ningje teka. Lahai kadokave alamthe ilitum theklong pusi non ke Karbi Anglong along si a political scenario abang ke penang kachelar abang ke theklonglo. Dictionary apak, kopine la gamosa apak aphan vel jang hang pute itum lang vel jile. Si penang atum hadak la war tekang phiji ansi kamathalo pu. Si penang youth atum hana isi abang ke chepaklang abang ke ne doctor lo pu hai. Doctorate pu laso hala doctor pu amen chepaklang si thanlo seta aphi kasorsa si longronglo. Lasonsi pini ke theklonglo. Te alang ke ahoklo ilitum Karbi akhei apharman chejor si pini doctor pu chetoklong, laso alam ta ilitum jasemet rong ajo pon nangji. Hala song throk atum aphan ta habit aso atum aphan lo pachetoklo jalo. Komane a Songbijit Ingti aphan ta ponlo jalo pen chenglok. Te alang ke Karbi Anglong peace and development ke klem theknei inut political a leader lo pusi alangphan ke Govt of India lagi pi kali seta kopine hadak NGO atum asonsi pilo, alangphan doctorate award pilo. Pini ke Doctor Tuliram Ronghang pusi pini along along la cheprosarlo, so cheprosar pasi Bithung along first time lo la doctor longlok pen atum itum prank long kedo seta hadak pensi penang youth atum abang ke aning phophedetlo. La dictionary apak aphan chot pute netum nangdunji akam avelo pusi. Athe la neli hem so jado pining higher secondary pass. Ajan non punon la corona offer pule pule jalo pusita. Si second division pulo ajak ke party pupelo la kepass atum abang dun ne pulo dunlo. Neli hem so da song penang la BJP along. Okay, dovoi voi apo apai atum BJP along klem dunlo, so ma atum na song si aning thilo. Si labangsi pini Bithung along ta si theklonglo. Si la 22 MAC election jongsi ilitum kopine pena pen jongsi pludut non ateng pu inut MAC ta ave jata chiphai ne pute itum ahemprek kehang ta ilitum ko-an ma kengkam kachejor ke akesung dokok pu pu abangke party atum ta arsikjik pen matha nangkoklo. Si laso apotsi district committee along ta chingvailo. Even central committee along ta penap standing committee a meeting dopo. Alangli standing member lo, alang penap Diphu damne. Pada ta arsikjik pen chingvaipo. Lake kevangji 22 election aphansi jasemet ilitum a party ta non abangke prepare nangkokpo, chesik nangkokpo. Non abangke ilitum ha rong ajo si dam nangpo abang. Ha national party atum ta bang kaman chipi-etlo, pini Rupsing Teron ta ha nang klim kipi akaman ta dun nangkoklo mati. Pen ha Narendra Modi si bang pu hala MLA atum ta ICDS ahem along sang osomar atum an cholong ma cholongle ma MLA atum adang ta langdun ni. MP atum adang ta langdun ni. Tamne rat ke ha rong ajo si dokok mati. Rong ajo pen le meme pute party ta hai ni. Laso alamthe alangtum pini kabor-i dolo si ilitum party ta. Non abang ilitum Diphu doprong pre ko nane Dongka nane Hamren doprong pre si ilitum rong ajo kedam akam si klem nangpo. Si dak Socheng along si ning kethelo je dak nangtum ajak dingklui pen, ba ilitum party kaparjap kedamtang an election ta ilitum kerem pu kali seta bang pokpi pen keber pulo last MAC election alang pen thurat pelo. Ala declare po ponlo ke Ramsing Terang Socheng pen kehai pu. Lomsong tangko lomso phi bang pi pine tevar tap tevar phulo perembe. Ilitum party atum keklem klem pu ilitum sorsa dam thai avelo.